Salmo 32, de David. Poema: dichoso el que es perdonado de su culpa, y le queda cubierto su pecado. Dichoso el hombre a quien Yahvé no le cuenta el delito, y en cuyo espíritu no hay fraude. Cuando yo me callaba, se sumían mis huesos en mi rugir de cada día. Mientras pesaba, día y noche, tu mano sobre mí, mi corazón se alteraba como un campo en los ardores del estío. Mi pecado te reconocí, y no oculté mi culpa. Dije: me confesaré a Yahvé de mis rebeldías, y tú absolviste mi culpa, perdonaste mi pecado. Por eso te suplica todo el que te ama en la hora de la angustia. Y aunque las muchas aguas se desborden, no le alcanzarán. Tú eres un cobijo para mí, de la angustia me guardas, estás en torno a mí para salvarme. Voy a instruirte, a mostrarte el camino a seguir. Fijos en ti los ojos, seré tu consejero. No seas cual caballo o mulo sin sentido, rienda y freno hace falta para domar su brío, si no, no se te acercan. Copiosas son las penas del impío, al que confía en Yahvé el amor le envuelve. Alegraos en Yahvé, oh justos, exultad, gritad de gozo, todos los de recto corazón.